Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته المجاهدين الطاهرين. أما بعد. Sining tomatoa malebbi'ku engkae hadir. Loni mai simata pattanrai rasa sukkuruketta lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Nato pada engkana mappuada dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Apapun keadaan kita, Bapak Ibu sekalian, masennang togi, maperri togi, masalah malebbi'ki engkae hadir, nasseriki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nasimata mappuada makkeda, "Alhamdulillah." Narekko napoleiki nyameng kininnawa, manyameng-nyameng sita seddi pappeneddingnge, atau memeng napoleiki seddi pappenyameng, maka sitinaja ladde'i paduppai dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Nekia narekko napoleisiki seddi perri, masussa-sussa pappeneddingnge, atau nakenna mettokki peddi, engka anu tacacca teppa ri aleta, sitinaja ladde'i ipaduppai dengan ucapan alhamdulillahi ala kulli hal. De'gaga silaingenna, masalah malebbi'ki engkae hadir, atanna Puang Allahu Ta'ala nakennai pappenyameng, atanna Puang Allahu Ta'ala napoleiwi perri, peddi, sussa, tette'iha iyaro nateppue lilana makkedai alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin terhadap sebuah kenikmatan, alhamdulillahi ala kulli hal terhadap sebuah cobaan yang menimpa kita. Artinna, masalah malebbi'ki engkae hadir, de' napajaki simata mappoji-poji lao ri Puang Allahu Ta'ala. Sekalipun sussa, sekalipun peddi, tania nyameng upineddingi, saya tetap memuji Allah atas segala hal. Olehnya, masalah malebbi'ki engkae hadir, kita semua yang berada di dalam masjid ini, tosimata sukkuru lao ri Puang Allahu Ta'ala, termasuk nikmat yang besar yang telah dititipkan oleh Allah kepada kita semua hingga detik ini, iyanaritu nikmat hidayah yang masih dititipkan di hati kita semua, gangkanna yulle mewaiwi aleta. Pak, luar biasa, masalah malebbi'ki engkae hadir, melawan diri sendiri ini adalah musuh yang paling besar. Termasuk ni pappenyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala, natulle mewai aleta, salaiwi jama-jamatta. Salaiwi nyamenna onrang tudatta okko bolae. Salaiwi nyamenna anrewe engkae lenne makkokkoe ri bolae. Salaiwi cakkaruddu'ta, tasampeyangngi kuttue. Gangkanna to pada engka tudang ri lalenna ionrongnge bertahan hingga detik ini. Ini merupakan nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenriallupai massalawa nennia mappassalama lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sining tomatoa malebbi'ki engkae hadir, berkenaan dengan musuh yang paling berat yang sedang kita hadapi saat ini. Kita kembali kepada sejarah wettunna bunge-bunge mappancaji Puang Allahu Ta'ala, napancajiwi anu ripancajinna. Engka salah seuwanna anu ripancajinna Puang Allahu Ta'ala ritella akkaleng. Diikuti setelah itu Allah menciptakan nafsu. Purana napancaji Puang Allahu Ta'ala akkalengnge sibawa i nafsue, lesu Puang Allahu Ta'ala makkutana lao ri anu napancajie. Makkutanai Puangnge lao ri akkalengnge, "Ya aklu, e akkaleng, "Man anta?" Niga iko? Siapakah gerangan dirimu, wahai akal? Namappebali lapung akkaleng makkeda, "Ana abduka wa anta rabbi." Yang saya tahu, saya adalah hambamu. Saya diciptakan olehmu dan menyembah kepadamu. Saya adalah hambamu dan kamu adalah Tuhan saya. Iya atammu, idi puakku. Iyaro pappebalinna akkalengnge. Lele Puangnge makkutana lao ri anu ripancajinna maduae, ritellae nafsu. Dengan pertanyaan yang sama. "Ya nafs, man anta?" Eh nafsu, niga tosi iko? Siapa gerangan dirimu, wahai nafsu? Mappebaliwi nafsue makkeda, "Ana, ana." Iyaro iya, iya mato. "Anta, anta." Kamu adalah kamu. Iko, iko mato. Wah, silaingengngi pappebalinna, masalah malebbiking ke hadir. Makkeda Puangnge, "Malaika, arengngi tawana." Engka memenni malaika e pura ripancaji. "Malaika, arengngi tawana." Kegi monro yareng tawana? Okko ranaka. Berarti engka metoni ranakai pura ripancaji. Berarti monri manie. "Malaika, arengngi tawana ye." Laingngi pappebalinna. Dalam riwayat dikatakan 1000 tahun, bahkan 100 tahun, ilanro ilalenna api naranaka, kemudian dikeluarkan oleh Allah. Wettunna messu pole ranaka, ipaduppaiwi dengan pertanyaan yang sama. Makkutana pemeng Puang Allah Ta'ala, "Ya nafs, makkokkoe utanaiko pemeng, siapa dirimu? Sudah sadarkah kau dengan dirimu? Missenniga alemu, wahai nafsu, siapa dirimu?" Mappebaliwi nafsu makkada, "Ana, ana, anta, anta." Saya adalah saya, kamu adalah kamu. Ai, laing mettoi batena mappebali. Kalau tadi kita kembali kepada akal, jawabannya sangat teduh. Napahangi alena anu ripancaji. De'gaga kuasana ketika dihadapkan dengan Allah, sehingga dengan lantang dia mengatakan, "Saya adalah hambamu dan engkau adalah Tuhan saya." Makselleng malebbiking ke hadir, ternyata iyehe duae aga-aga, iyehe duae anu ripancaji, engka manengngi napaddeppungeng Puang Allahu Ta'ala ri aleta idi rupa tauwe. Itu ditempatkan di sebuah komponen di dalam diri seorang manusia yang dinamakan kalbu, hati. Okkoro monro itaro okko Puang Allah Ta'ala, masalah malebbiking ke hadir. Inilah yang menjadi raja, iyanahe matoro'i akkalengnge, iyatonahe matoro'i nafsue. Sehingga ritellai qalbu. Yako melo ibettuangiwi bahasa Arabna iyehe qalbu, inqalaba yanqalibu, tabbolak-balik. Terkadang akal yang menjadi penguasa, terkadang nafsu yang menjadi penguasa di dalam hati. Olehnya, masalah malebbiking ke hadir, mappasengi to panritata Imam Al-Ghazali. Nasaba pasti situru'ki denre iyero akkalengnge. Yang dikhawatirkan sekarang adalah hawa nafsu. Jangan sampai menggejolak dalam diri kita. Jangan sampai iyehe mancaji raja, iyehe mancaji pamarenta ri lalenna iro atie, sehingga sulit bagi kita untuk melawannya. Mappasengi Imam Al-Ghazali makkeda, iyetu nafsue de' nulle ipatedde pole ri aleta. Tidak bisa dihilangkan, tidak bisa dikurangi kekuatannya, tidak bisa dimatikan, tidak bisa dihilangkan kekuatannya, akan tetapi hanya bisa dikendalikan oleh seorang manusia. Gangkanna nawerekki resep, umma selleng malebbiking ke hadir. Diberikanlah kita kiat-kiat serekkuammengngi malomoi tatoro iro hawa nafsue ri lalenna watakkaleta. Nasaba makkeda Nabitta, polena mammusu termasuk peperangan yang sangat besar di mata para sahabat. Menurut pendapatna sahabat e, menurut pengalamanna sahabat e mengikuti begitu banyak peperangan bersama Rasulullah di Jabal Uhud, di Jabal Khandaq, peperangan Khandaq. Setelah dia pulang dari peperangan yang besar ini, Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Raja'na min jihadil asgar." Eh sahabatku, kita telah memenangkan peperangan yang kecil. Lesuni pole ri ammusukeng mabeccu'e. Dan sekarang kita menuju kepada jihadul akbar. Sekarang ini kita sedang kembali atau menuju kepada jihad yang lebih besar, perjuangan yang lebih besar. Kalau hanya melawan 10.000 pasukan kafir Quraisy, itu kecil, kata Rasulullah. Itu mudah di tangan para pasukan. Tapi sekarang ada perjuangan besar yang akan kalian hadapi, wahai saudara-saudaraku, wahai para sahabatku, yaitu jihad melawan hawa nafsu. Nasaba de' nengka nasalaiki umma selleng malebbi engkae hadir. Ada dalam diri kita, menggejolak sewaktu-waktu, terkadang menguasai diri kita sepenuhnya. Namakkeda Imam Al-Ghazali, kontrol, kendalikan hawa nafsu ini dengan tiga hal. Yang pertama, taqlilut ta'am, dengan menyedikitkan makan. Kurang-kurangiwi anre, naseng Imam Al-Ghazali. Engkaga makan-makan matu ko puraki e? Ya, biasana je ko engka acara, nah, engka tu makan-makan. Ya, tettenni ro, toli silaongenni ro, nengka acara, engka tu makan-makan ko purai. Tapi de' tona yaccaki manre, masalah malebbi engkae hadir. Makkadami pasanna tau panritata, taqlilut ta'am, kurangi makan. Secukupnya, sewajarnya. Malai-laingeng pada idi napineddingiwi. Genne-genne'e nanre watakkaleta, masalah malebbi engkae hadir. Karena ketika itu sudah berlebihan, maka semakin sulit kita mengontrol diri. Yampi tu agamae, ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada pengikutnya, mengajarkan kepada kita semua sebuah ibadah yang diwajibkan oleh Allah, engka pakkasiwiang nawajibkangi Puang Allah Ta'ala lao ri idi maneng, lao ri ikkeng maneng mangakue mateppe lao ri Puang Allahu Ta'ala. Ada sebuah ibadah yang dikemas secara wajib, de' nawedding itettang, masalah malebbi engkae hadir, adalah ibadah puasa. Itu pun sedikit. Makanya sikenna ni denre batena to panritata mappaseng taqlilut ta'am. Cedde mua, ceddena. Cinampe'mi nillau Puang Allah Ta'ala wattutta untuk mappuasa, masalah malebbi engkae hadir. Dalam setahun, 12 uleng, siulemmi nawajiko Puang Allah Ta'ala, naiperre-perrengi jolo aleta manre, minung, dan lain-lain sebagainya. Puasa zahir maupun puasa batin. Yako puasa zahir, iperrengi de' tammanre, iperrengi de' taminung, puasa batin, semuanya ipappuasai, pakkitae ipappuasai, yasengnge mappuasa ditahan. Iyaro pakkitae biasai siterru-terru bawammi nita melo nita, pada saat kita berpuasa ataupun tidak sedang melakukan ibadah puasa, itahan-tahangi pakkitae. Iye paringkalingai, itahangi iye paringkalingai. Aja'na nangkalingai anu de'e nasitinaja. Iye he lilae, itahangi lilae, sarekkoammengngi de'na kapau-pau. Kembali kepada pesan Imam Al-Ghazali, kurangi makan, umma selleng malebbi engkae hadir. Maka dengan memperbanyak puasa, insya Allah sudah menjadi jalan untuk kita mengurangi makan, Bapak Ibu sekalian. Bukankah salah satu tujuan disyariatkannya ibadah adalah untuk mengendalikan hawa nafsu? Salah satu tujuan utamanya adalah mengendalikan hawa nafsu dengan kita beribadah puasa. Sehingga dalam riwayat yang lain dikatakan, dalam perbincangan Allah tadi dengan hawa nafsu, wattunna sebelum itanai makkada, "Siapa kamu, wahai nafsu?" Makkada pale jolo Puang Allah Ta'ala, "Ya nafs, iqbil." Wahai nafs, angoloko. "Ya aqlu, wahai akal, angoloko." Iyaro akkalengnge wettunna yobbi makkada angoloko, langsung mangolo. Akan tetapi nafsu ketika dipanggil, "Ya nafs, wahai nafsu, angoloko," de' namelo giling. De' namelo bati-batiwi pangobbi'e. Dipanggil yang kedua kalinya, "Ya nafs, angoloko, aqbil," de' nagiling. Gangkanna nasaba Puang Allah Ta'ala napahangi kebutuhanna anu ripancajinna, nalleggai anre-anrena nafsue. Diangkat makanannya nafsu ini dari dirinya, kemudian mangobbi pemeng Puang Allah Ta'ala, "Ya nafs, aqbil, setelah berkurang makanan pada dirinya, nappai napagiling alena. Nah, okkoniro monro itanai, siapa dirimu? Masalah malebbi kengki hadir. Artinya, dengan mengurangi makan, semakin mudahlah kita mengontrol diri ini untuk menaklukkan hawa nafsu yang sedang bergejolak pada diri kita. Mappamulani yehe ulengnge, masalah malebbi kengki hadir. Sebagaimana yang dibacakan oleh imam kita tadi, oleh para alim-alim ulama kita, sejak masuk bulan Rajab, napabbiasani to panritata, guru-gurutta, paringkalingaiki seddie parillo doangeng. Pada-pada toha nabitta mairo, narekko narapini iyehe ulengnge, uleng Rajab, sangking de'na nulle tahangngi uddaninna ri Ramalang. Saking besarnya perasaan rindu kepada bulan Ramadan yang tidak sanggup lagi ditahan oleh Rasulullah, sehingga dikeluarkan dalam ucapan, dalam bentuk doa, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Sebenarnya ini ungkapan rindu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap bulan Ramadan. Jauh sebelum Rajab, masih di Muharram, bahkan masih di bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Rasulullah de' nengka nalenynye' sengarenna Ramalang lao ri alena. Tidak pernah padam pengaruhnya Ramadan pada diri seorang Muhammad. Nasalaiwi uleng Ramalang, de'pa nalenynye' sengarenna Ramalang ri alena. Naddepperini pale matu Ramalang, tamani uleng Muharram, semakin dekat bulan Ramadan, semakin muncul kerinduan. Bertambahlah keimanan. Sehingga tiba saatnya di bulan Rajab, beliau meluapkan rasa rindu itu dengan mengajarkan kepada para sahabat sebuah doa. "Eh Puang, pabbarakkai atuo-tuongekku ri lalenna uleng Rajab. Patuoka Puang, pabbarakkai arengnga disi-disingeng. Pagala-galakika Puang ri lalenna uleng Rajab, uleng Sya'ban, sarekkuammengngi nataparapikika uleng Ramalang." Intinya adalah Rasulullah menginginkan bulan Ramadan. Bukankah Rasulullah mengatakan, "Lau ta'lamuna ma fi Ramadan." Eh ummakku, lebih tepatnya, eh sahabatku, berbicara langsung kepada sahabatnya. Nasaba nitero kapang Nabitta sahabae madodo-dodongi nyawana narekko mangolo Ramalang, makkada wae de' sitello mi gacoangi e. Lenya siwattu tallo manre, manre iti okko Haji Dabbo. Lenya siwattu manre palekko iye, madodo-dodo nyawana ro sahabae. Gangkanna makkeda Nabitta, "Lau ta'lamuna ma fi Ramadan." Na bennengnge muitai, bennengnge muissengngi, bennengnge mupijeppui aga natampu Ramalang. Bennengnge napitakko Puang Allah Ta'ala pappada-pada batena pitaiyangnga iyehe makkokkoe ri matakku. Ya, engka naita Nabitta. Engka nisseng Nabitta, tapi de' irisseng idi, sehingga messu'i adanna makkuaro. Seandainya kamu tahu apa yang terkandung di dalam bulan Ramadan, latamannauna an takuna sanata kullaha Ramadan. Majeppu iko maneng, sahaba, maddennuang manekko serekkuammengngi napancaji Puang Allah Ta'ala sitaung kalepu Ramalang maneng. Aja na gaga yasengnge uleng laing. Ramalang maneng na iye sitaungnge. Seandainya kita bisa melihatnya secara nyata. Tapi memang tidak bisa dilihat dengan mata kepala. De' nulle nacuritaiyakki tauwe makkeda makkoe, makkoe, makkoe. Tapi kita bisa melihat dengan keimanan. Dengan apa Rasulullah melihat semua itu? Dengan apa yang membuat Rasulullah sangat rindu dengan Ramadan sampai terucap ucapan, "Barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan"? Karena keimanan yang sangat kuat. Nasaba manyameng masalah malebbi. Tapi neddingi ni gare matu. Nattama Ramalang, mappammula na mappuasa, subhanallah. Yang tadinya aktivitas kita ini berat untuk salat berjamaah. Yang tadinya aktivitas kita ini untuk bertemu dengan Al-Quran, bukkai ukurangnge matane, engka muna hajama-jama toppokiwi. Engka muna hareppata yase'na mabbaca Korangnge. Purani itimpa, itimpa sipale cedde'mi ibaca. Yakkatai situda massikiri, massikiri de, papaja genne matu rekengetta engka simma'na melo yantara lo pasae. Yako de na maddenna pilang-pilanna, De'pa nagenna rekenganna we, siaddanerni ulunna pilang-pilangnge, cakkaru. Tiba bulan Ramadan, tapi neddingi rialeni masalah malebbiking ki hadir. Belajar dengan Ramadan-Ramadan yang sebelumnya, bagaimana semangat ibadah kita melakukan sebuah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maringengi he. Dua rakaat yang kita lakukan sebagai salat sunnah di hari-hari saat ini, dua rakaat setelah salat fardu, dua rakaat sebelum salat fardu, dua rakaat ketika masuk ke dalam masjid sebagai tahiyatul masjid, mawata je isedding papole. Tapi pole Ramalang, bahkan saya siap 20 rakaat salat sunnah dalam salat tarwih. Maringeng. Karena yang menjadi penguasa dalam diri kita saat itu adalah aklun. Nafsu ini diredam. Apalagi de' gaga penggawana. De' gaga anre, makurang anre. Sehingga mudah kita untuk mengontrol hawa nafsu, masalah malebbiking ki hadir. Yang kedua, mappasengi Imam Al-Ghazali, agar kiranya seorang hamba mudah mengatur, mengendalikan hawa nafsunya, taqlilul manam. Kurangi tidur. Kurangi tidur. Macceramai tauwe, matinro toi. De' toje to matinro, sas kado-kado maji upahala, de' jero adatta ro. Gangkanna kado-kado ka. Kurangi tidur, masalah malebbiking ki hadir. Tidur secukupnya. Apalagi tidur pagi. Ya, aja na nilanjut, poko pole di massempajang subuh, masalah malebbiking ki hadir. Siapa yang memulai waktu pagi harinya, dalam istilah hadisnya, bukuriha, waktu maele'na napammulaiwi nasaba sewwa-sewwa madeceng dengan sesuatu kebaikan, maka Allah akan menjamin kepada hamba tersebut dalam sehari semalam dia akan diliputi dengan kebaikan. Narekko mompoi mata essoi ri ele'e na ternyata tattutu mopi matae, la ilaha illallah. De' tanna mawerre'na pappedalle'e pole, masalah malebbiking ki hadir. Banyak tidur, semakin sulit kita mengendalikan hawa nafsu. Yang ketiga, masalah malebbiking ki hadir. Mappasengi Imam Al-Ghazali, agar kiranya seorang hamba mudah mengendalikan hawa nafsunya, maka perlu kiranya taqlilul kalam. Yang pertama tadi taqlilut ta'am, yang kedua taqlilul manam, yang ketiga taqlilul kalam, kurangi berbicara. Aja na mega ladde curitatta. Karena semakin banyak berbicara, berpotensi semakin banyak kebohongan. Pede mega napau lilae, pede mega ette'ta, semakin berpotensi kita menjadi manusia-manusia sombong. Katakan seperlunya. Banyak berzikir adalah jalan paling selamat. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Jikalau kamu mengaku beriman kepada Allah," narekko muasengngi alemu mateppe' lao ri Puang Allahu Ta'ala, taseddi-seddingngi aleta makkeda, "Saya merupakan hamba Allah yang beriman, mitauka ko Puang Allah Ta'ala," itu dibuktikan dengan, "Falyakul khairan aw liyasmut." Maka ucapkanlah yang baik-baik dari lisan ini atau diam. Sekali lagi, makkeda Nabitta, maka ucapkanlah yang baik-baik dari lisan ini, au liyasmut, hanya dua ini pilihannya. Dari lisan yang diberikan oleh Allah kepada kita, dua pilihannya, kata Rasulullah. Keluarkan dari lisan itu ucapan yang baik-baik. Yakko de' tulle pale nasehatiwi tauwe, narekko de' pale tulle mappangaja, minimal aja tajakiwi tauwe nasaba lilata. Au liyasmut, kalau tidak bisa mengucapkan sedikit pun ucapan yang baik, tahan dengan cara diam. Diam. Makanya batena Puang Allah Ta'ala setting iye yasengnge lila, narengngi dua pajaga. Narengngi dua pajaga. Yapo tu matae seddimi pajagana. Iyemi he alopa matatta he. Iya narekko de' tamelo mitai, tutu pakkapeddengngi matae. Yakko dacculie, engkalinga maneng moi, engkalinga maneng moi. Tapi wedding mo tapasiterru, tangkalingai na narekko mejai patterru'ni ra messu. Narekko tangkalingai nanu makanja, tapattemme-temmeni ri aleta. Tapi narekko timue, lilae, diberikan dua penjaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kita bisa menyaring apa yang akan diucapkan oleh lisan. Ijagaiwi nasaba isi, ijagai toi nasaba timu. Dua pajagana. Karena salamatul insan fi hifzil lisan. Asalamakenna tasseddie rupa tau, taggattungi pole ri lilana. Ya, hati-hatiki pole ri ette-ette lilata, massala malebbi kengke hadir. Maka kurangi berbicara. Termasuk berbanyak berbicara, massala malebbi kengke hadir, dapat memutuskan silaturahim. Ya, pako mega curita, maccurita te, wuh, iyana biasa he, massabari na sisala-sala tu he. Meloka makkutana jolo, ibu-ibu. Iya, pa meloka makkita lo monri, na coppo-coppo ulutta mitu paita he. Jadi warekki pakkutana. Tegairo yaseng bersilaturahim? Termasuk kiga bersilaturahim narekko setiap hari Jumat sore maddeppungekki ri Masjid Raya Rappang melakukan arisan? Termasuk kiga silaturahim? Belum tentu. Bapak-bapak e jamaah tasbih, 3 hari safari kita saat ini. Dari hari yang pertama, hari yang kedua, pada tasalaiwi bolata, salaiwi kampotta, mengendarai kendaraan masing-masing, tello sipulung ri lalenna iye onrongnge, termasukkah kita sedang bersilaturahim? Belum tentu. Purai malleppe matu tauwe, natallo reuni, reuni alumni SMA 2. Termasuk ga bersilaturahim? Belum tentu. Ibu-ibu e narekko arawengngi sipulungngi mazzumba, sipulungngi olahraga, termasuk ga bersilaturahim? Belum tentu. Bapak-bapak e ko sipulukki ko tu he kape pos rondae, apakah kita termasuk sudah bersilaturahim? Belum tentu, massala malebbi kengke hadir. Belum tentu. Iritai, aga tongatto akkattata, aga tongatto tapoleang wettutta sipulung. Jangan sampai pale siruntui pangarisangnge pole lautang, ko bahasa Pinrangna pole lautang, pole rijang, siruntui ko masigi e, na ternyata aga napoleang, curita baru mi. Engkami curita baru napoleang, maka itu bukan silaturahim. Tege pale riaseng silaturahim? Yang namanya silaturahim, massala malebbi kengke hadir, ketika seseorang hamba mendatangi hamba yang lainnya, dia menyodorkan tangannya seperti ini, nainappa mappuada makkada, "Addampengekka silessureng." Contoh, iya sibawa idi. Wakkattai lo bolana, lo tudang-tudangengngi, nappani wabbere jarikku makkada, "Addampengekka silessureng, masalah gau katu kapang sere'na esso lo ridi. Saya minta maaf." Itu yang dinamakan bersilaturahim, menyambung hubungannya kembali. Payasengnge silaturahim, menyambung hubungan yang pernah putus, anu pura pettu. Ipasisambung pemeng. Iyaparo denre alumni SMA 2, de tosa namarigaga, lo sipulung-sipulung, de metto nasibombe. Nah, itu namanya mempererat hubungan silaturahim. Ibu-ibu kumpul setiap Jumat sore mangarisang okkohe sambil mappengajian, itu namanya mempererat silaturahim. Ajang, yang namanya ajang silaturahim bisa jadi terhubung semakin erat hubungan ini, bisa saja semakin renggang. Nasaba engka sisibawanna de namasseragam. Engka sisibawanna pole de napake seragamna. Majaja nyawa. Ha, tattambani bombe'na. Massala malebbi kengke hadir. Maka yang dinamakan bersilaturahim, mannessa purai sibokoreng atitta, puraki de tassiettekeng ada, naluru laoki piddaraiyangngi aleta, tanpa membawa kebanggaan, de namakkada alena sala, iya sala, de, pokoknya saya mau memperbaiki kembali hubungan ini. Puraki sideppe massempajang, naluru massarakki. Di, puraki biasa sideppe narekko massempajakki, de nengka nassara sujadangnge, sitoppo ja sujadangnge, de namarigaga makkokkoe la ilaha illallah. Yako nitai bombe'na marilautang, oh, okko timo rijang alena monro tudang. Maka dia menyambung kembali. De topa gaje namawe wettu itu. Diselleni seddi conga mita jange. 10 menit. Saya tutup 10 menit ini dengan kembali memberikan empat resep supaya hubungan kita tetap erat. Jamaah tasbih yang sudah dibangun sekian tahun ini, supaya tetap terjalin dengan baik hubungan ini. Degaga to sisala-sala, degaga to sicurita-curita, degaga to sipeddireng ati, degaga to sisindir-sindir. Mari kita jaga hubungan ini dengan empat resep ini. Yang pertama, itai makanjae. Itai makanjae. Narekko sipulung si tauwe minggu pemeng, uleng pemeng, di masjid manapun, to siduppa mata si silessuretta engkae pole Kampong Suali, engka maneng si sipulung jamaah tasbih, itai makanjae, nangka pale natuju mata matatta anu maja ri silessuretta, di, napoloi ga yolota, imma gi napakeanna pale namaja makalellai taita, palessekiwi pakita. Taitai jilbab, ibu-ibu, taitai jilbabna mahi, de samanna de nasikenang aji warnana jilbabna sibagincunna. Ai palessekini pakita. De yakko mejai pale taitai ro, tapalessekini pakita. Itani makanjae, itai rantena. Bai kanja parantena. Di, de wisseng curita ko bapak-bapak e, makkada macam toga makkuaro. Macam toga nilai pada-padanna orane. Biasa je makkunrai magala, mitai, nita maneng agagae. Tabe ibu-ibu. Yang kedua, bicarai makanjae. Makanjae tonaha ibicara, lesuki sipemeng onna, jangan banyak berbicara. Berbicaralah kecuali yang baik. Narekko natuju matai pale matatta anu majae ri silessuretta, salah satu anggota jamaah, engka ja nataita, engka ja nataruntu, cukup mata ini yang melihat, matatta tonaha mitai ro ja ero. Aja nateppui lila. Aja natapaloloi lilata. Nasaba uppanna-uppanna nanaolai iyehe lilae, berarti lette'ni ri daccolinna laingnge. Leleni tu, maka cukup. Nangkalingai pale daccolitta, apa tani de sita-itai. Ipatunduni pakkite makkohe, apa de tamelo mita ja'na. Ipabuta pakkapeddeng matai baja de'ne rita, maccurita to sideppe'ta. Pamega to magala maccurita. Sibici-sibici to sideppe'ta, gangkanna yangkalingai. Matama sikoe anu majaewe. Cuku'ni daccolitta mangkalingai. Nangkalingai anu jae daccolitta, tapi aja napaui lilata. Iyatonaha makanjae napau lilata. Ya, contohna makkukue rekenna ustaz e, Pak, pada makkita kiloria. Tertuju semua mata Anda kepada saya. Makkadaki tu kapang ustaz e toli keru mani surubanna. Ya aja na taitai ro maja'na ro. Kacamatana natita, kawei kanja pa kacamatana. Makko sisa je kedona he umma'na Nabi Isa, masalah malebbiking ki hadir. Wettunna sijokkangngi Nabi Isa, nallalo ri seddie laleng, natappa engka bakke nola lalo. Ada bangkai yang dilewati. Makkineddingi umma'na, makkineddingi sahaba'e, makkeda, "Engka seddi makebbong, nimmaui ro." Jadi tania matanna mitai, tapi nimmaui inge'na, makkeda, "Engka seddi makebbong." Iyaro laingngero nimmau toni makkeda makebbong, penasaran makkeda aga ro makebbong, loi sappai. Gangkanna natuju matai. Kare ya, manessani anu makebbong, loi nasappa. Natuju mata kare, "Bu, ja'pa modele'na." Nangkalingani ro tai gora makkeda ja'pa ga modele'na, maddeppe laingnge makkeda, "Massulla'ni matanna." Pede tatambani ja'na ro. Nangkalingana iya he seddie gora makkeda sulla'ni matanna, maddeppe si laingnge makkeda, "Bu, bonroni battanna." Makko manemmona maddeppe, maddeppe, sini maddeppe e, sini tattamba ja'na iye he denre bakke. Kadai. Ollikenni je. Naruntuni kebbonna, naruntuni ja'na matanna, naruntuni bawawana maloppo bonroni, naruntuni olli'na, naruntu manenni carepae. Sekalinna Nabi Isa maddeppe, nakkattai sisa Nabi Isa maddeppe okkoro, makkeda Nabi Isa, "Be, kanjapa issinna, we, kanjapa issinna." Naitai makanja'e, nabicarai makanja'e. Padahal nimmau mato, nimmau mato makkeda makebbong, nita mutoro Nabi Isa makkeda meja matanna, nita muto natuju mata muto Nabi Isa makkeda bonroni bawana, manessa sa nita olli'na, tapi de napaui, naitami. Napalessekini pakkita nasappai makanja'e. Bakke je, engka gaje kanja'na bakke, ternyata naruntu kanja'na Nabi Isa. Karena memang melo'i najaga, saya hanya akan melihat yang baik-baik, sehingga de' utuna-tunaiwi anu ripancajinna Puang Allah Ta'ala. We, kanja'na issinna. Makkotoni ro idi, koto makkita lao ri silessuretta, sappani makanja'na ri alena. Pappada engka maneng muto tu ja'ta. De' muto tu tamelo narekko napallojo-lojoki tauwe, naita maneng ja'ta. Maka lihatlah kebaikannya. Karena seseorang yang melihat keburukan seseorang yang lain, kemudian napalebbangi, maka Allah yang akan membuka aib Anda sendiri. Tabukkai ja'na tauwe okkohe, nabukkai ja'ta Puang Allah Ta'ala okkoroe. Maka lihat yang baik-baik, bicarakan yang baik-baik. Yang ketiga, berprasangka baik. Puraiki pale siruntu to massaranna, ternyata magelli-gelli seddi pappeneddita. Di wettunna majjama-jama tauwe, engka silessuretta melo tewa majjama natapa mabboko. Di toro, tauwe ega, toroa. Aja sita maka, aja sita solangiwi nyawata, aja sita solangiwi atitta makkada, "We, sombonni, engkana oto barunna, sombonni, de', berprasangka baiklah. Berikanlah hati ini sesuatu yang baik," makkada, "Mapperri-perri kapang lo WC we. De' kapang naitaka. De' kapang narupaka." Di, berprasangka baik. Na de' tacippe narekko berprasangka baik ki, masalah malebbi kengki hati. Wettutta kapang situda-tudangeng ko he, natappa engka sibici-bici yolota nappa siselle giling mitaki. Makkedai, "Nacuritaka iyaro, nacurita jaka iyaro, nacawa-cawaika iyaro." Tapakanjakiwi nyawata, berprasangka baiklah, wedding jaji napojiwi songko'ta. Tania to tu ja'ta nacurita. Taro toni ria narekko ja'ta pale nacurita, narekko ja'ta nacurita berarti manre bakke. Nah, makkoro istilahna, narekko engka tau simata curita ja'na tauwe, gorai bawani makkada, "Wuh, manre si bakke tu e." Makko memang ro kalibarakenna Puang Allah Ta'ala. "Atuhibbu an ta'kula lahma akhihi maita?" Mupojiga manre bakkena silessuremmu? Itu diberikan ibarat kepada orang yang suka menceritakan aib orang lain. Manre bakke. Yang keempat, tu masalah malebbi kengki hadir, agar hubungan silaturahim kita ini dapat terjalin dengan baik setelah kita berpisah, narekko to pada lisuna ri kampotta, pada lisunaki ri bolata, natomoto pale mattahajju matu konni, narekko motoki massempajang subuh matu ko subui, napada yakkai dua limatta, "E Puang, addampengengngi silessurekku," tateppui salah sewwanna silessuretta satu persatu, saling mendoakan. Ketika seorang hamba dengan hamba yang lain sudah mampu menitipkan doa kepada Allah, aja nanisseng makkada tello doangengngi, maka itu sudah bukti nyata bahwa persaudaraan Anda sangat baik. Itu sudah menjadi bukti bahwa silaturahim kita terjalin dengan baik, sehingga kebersamaan yang kita bangun di sini, kebersamaan yang kita jalin di jamaah tasbih akan terus berjalan sampai di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله وأتوب إليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.